Azul. Bonsoir. Coucou Saliha. Merci, ṣaḥit a taɛzizt. Juste kan ay tsemḥem ad partagiɣ dans les groupes. En attendant ad tkecmem. Ma ulac uɣilif ad tpartajim le live, s'il vous plaît. Voilà. Azul. Ad rǧuɣ ad d-tkecmem. Ad nerǧu ad d-kecmen. Voilà. Voilà, ceyyɛeɣ dans les groupes. Ma ulac uɣilif ad tpartajim le live. Ɛeslama-nwen. Voilà, dans les groupes, on partage dans les groupes, Leqbayel. Voilà, tkecmem s leɛqel, s leɛqel, ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen. Semmeḥ-iyi, Karina, tessawaleḍ-iyi-d, aql-i en plein live. Bravo cousine, ṣaḥḥit. D ayen umi n-rriɣ ara. Ma ulac uɣilif, ad tpartajim le live-agi-ni. Akken i d-nniɣ, c'est pas obligatoire, ma yehwa-yawen. Axaṭer lukan tura ad ɛeddiɣ, ad ɛiwdeɣ taqendurt nniḍen, aṭas n wid ur d-yettwalin ara tagi d-lsiɣ tamezwarut-agi. Ha-tt-ay. Tiqendyar-agi d yelli-s n weltma i tent-yettxiḍin. Voilà. Nniɣ d taxeggaḍt tettxiḍi sur mesure. Hatay. Ad syiɣ ad ḍewreɣ, ad twalim. Akka tettwalim. Hatay. Iftusen-is akken llan dagi transparent. Ṣaḥit a Ṣaliḥa weltma. Twalam, à chaque fois xeddmeɣ-d lexyaḍa-ines, tiqendyar-is sur ma story. Nniɣ-d yelli-s n weltma i yettxiḍin, i tmurt i tella, tettxiḍi-d même ar dagi. Fleur, salut, c'est vraiment magnifique. Allah ibarek, ṣaḥit a weltma. Ur ẓriɣ ma tettwalimt. Hatay. Hatay lfuḍa-ines. Kif kif teččur. Les manches-agi nniɣ transparent. Hatay. Amek i txaḍ akka dagi, i txaḍ deffir. Fleur, non, mačči la famille Gasmi. Xaṭi weltma. Hatay. Iwakken après nruḥ ad beddleɣ tayeḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Karina. Avant même nekkini ttxiḍiɣ les robes kabyles. D ṣṣeḥ. Nniɣ tigini d yelli-s n weltma. Simane Yas i yettxiḍin, attan Ɛzazga, deg Iɛeẓẓugen. Tettxiḍi. Hatay. J'ai vu les robes sur Instagram, vraiment top. Et d nekk i d-yettpartajin, ttpartajiɣ les robes-ines, fkiɣ-akent-in Instagram. Safi twalaḍ les robes-ines sur Instagram. Nniɣ tettxiḍi les robes, maca Allah, mačči parce que d yelli-s n weltma, tettxiḍi sur mesure. Ad txiḍemt ɣur-s taqendurt, ur tezmiremt ara ur tettuɣalemt ara ar ɣur-s. Llant tid i yi-d-ittceyyiɛen les messages. Voilà. Hatay. Ad ruḥeɣ ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen. Ma ulac uɣilif, est-ce que tzemrem ad tpartajim leɛnaya-twen le live-agi, iwakken ad kecmen aṭas n lɣaci? C'est dommage ad ruḥeɣ ad tt-kkseɣ, et ensuite ad kecmen wiyaḍ nniḍen ur ttwalan ara. Hatay. Lfuḍa-ines teččur. Tettxiḍi teslatin. Hatay. Voilà, atan tkecmeḍ-d, Fatiḥa. Ɛeslama. Akken i d-nniɣ, ma ulac uɣilif ad tpartajim, plus de j'aime akked le partage dans les groupes, s'il vous plaît. Wakken ad kecmen aṭas n lɣaci, i wakken ad ruḥeɣ ad beddleɣ tayeḍ nniḍen. Trop belle. Ṣaḥit a Fatiḥa. Voilà, ttalin. Plus de partage, s'il vous plaît. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass-agi, le live n wass-agi-nni, nniɣ-d d les robes i texdem. Azul a Samia, azul a weltma. Coucou Fatiḥa, azul, ɛeslama-nwen. T'es belle, ṣaḥit a Taɛzizt, ṣaḥit a weltma. Normalement, lɣaci yessnen, teẓram, nniɣ-d d yelli-s n weltma i ixeddmen les robes-agi. Salima, azul a weltma, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ma ulac uɣilif akken d-nniɣ, le partage, s'il vous plaît. Leɛnaya-twen, i wakken nniɣ-d ad ruḥeɣ ad beddleɣ taqendurt, ad lseɣ tiyaḍ nniḍen. Hata. I wid i d-ikecmen tura. Akka normalement tettwalim. Akka neɣ akka. Voilà, akken i txaḍ zdat, i txaḍ deffir. Malika Gasmi, super. Ṣaḥit a Taɛzizt. Ala ttalin, le partage, s'il vous plaît. Akken i d-nniɣ, ad tt-kkseɣ, c'est dommage wid i d-ikecmen tura. Naɛima, azul a Taɛzizt, azul a Naɛima. Ha-tt-ay lfuḍa-ines amek i texdem. Teččur. Ha-t-ay. Nniɣ-d ifettusen-is transparent. Ha-t-ay. Tazza, azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Akken i d-nniɣ, tiqendyar-agi wid i d-ikecmen tura ur yessinen ara, d yelli-s n weltma i yettxiḍin. Et du coup, aql-awen-id partagiɣ les robes-inu. Ad twalim. Ha-t-ay. Tettwalimt? Ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen. Acḥal? Ad kent-id-fkeɣ, tin i yebɣan ad s-contacter, ad yi-d-tceyyeɛ un message sur Messenger. Ou sinon, tesɛa l'Instagram, Instagram-ines. À chaque fois, xeddmeɣ-t-id sur ma story. Elle est magnifique, ta robe. Ṣaḥit. Ṣaḥit a Naɛima. Partagez, s'il vous plaît, akken i d-tenna Fatiḥa. I wakken ad ruḥeɣ ad ɛiwdeɣ, ad kkseɣ tagi, ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen. Llant à peu près 11, 11 robes. Voilà. Akken i d-nniɣ, c'est dommage, lsiɣ-tt-id kan, ad ruḥeɣ ad tt-kkseɣ, wid ad d-ikecmen d ineggura ur tt-ttwalin ara. Ha-t-ay. Elle est en France, xaṭi a weltma, i tmurt. I tmurt, mi tettxiḍi-d ar dagi ar Fransa. Ma tesɛiḍ la famille i tmurt, kemmini ad s-contactiḍ, ad thedreḍ yid-s, ad m-id-aɣ lkettan i tmurt, ad t-id-tcwaziḍ, bien sûr. Ad tcwaziḍ le modèle, ad t-id-txiḍ, après ma tesɛiḍ la famille i tmurt, ad ruḥen ad d-récupérin les robes-inem, ad tent-id-ceyyɛen ar dagi. Tettxiḍi-d même ar dagi, aṭas i umi txaḍ ar dagi. Voilà, tettxiḍi teslatin, tettxiḍi les robes, simple, tigi n uxxam, tettxiḍi, tigi n teslatin, i tmeɣriwin, tettxiḍi. Mais Allah ibarek, taxeggaṭ-ines, nniɣ-d mačči parce que d yelli-s n weltma ad tt-id-cekkreɣ. Ttxiḍent-d di Biǧaya, ttruḥunt-d armi d Azazga, deg Iɛeẓẓugen i tella. Anda i tmurt? Nniɣ-d Azazga a weltma, ur ẓriɣ ma tessneḍ Iɛeẓẓugen, Azazga. Azazga ville. Voilà, la yettali le live, ṣaḥit, teɛṭiken ṣṣaḥa. Hatay. Wid i d-ikecmen tura. Hatay. Naïma, t'as remarqué, oui, j'ai coupé mes cheveux. Oui. T'as remarqué, hein? Envoie-moi son Instagram. Am tin ceyɛeɣ après. Am tin ceyɛeɣ. Hatay. Ad ruḥeɣ ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen. Ala yettali, Allah ibarek. Voilà, ala yettali le live. Plus de j'aime, plus de cœur. Voilà. N wid i d-ikecmen tura, nniɣ-d d les robes i tettxiḍi yelli-s n weltma. Et du coup, nniɣ-as pourquoi pas ur tt-partagiɣ ara yid-wen. Oui, bien sûr, je connais Azazga, je suis de Béjaïa. Allah ibarek a weltma. Llant tid umi txaḍ i Béjaïa. Tella txaḍ-as yiwet i Béjaïa, txaḍ-as taqendurt, iba tuɣal-d, Allah ibarek, tewwi-as-id sebɛa. Tellement elle était pas déçue i tqendurt-nni s-txaḍ. Ttruḥunt-d même i Béjaïa, ttruḥunt-d un peu partout ar ɣur-s. Hatay. Bṣeḥtek ma chérie, ṣaḥit. Ad ruḥeɣ ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen, ad ken-ǧǧeɣ 2-3 minutes, ur ttruḥut ara. Ibarek fik a weltma. Voilà, ad yi-tefkem 2-3 minutes ad uɣaleɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, je vais faire tout bac ur ken-ttaṭṭafeɣ ara aṭas. Ḥerzi, ur fhimeɣ ara. Voilà, ad ruḥeɣ ad kkseɣ tagi, ad d-lseɣ tiyaḍ nniḍen. D'accord, a Naɛima. Nniɣ-d ur ttruḥut ara mbaɛid. Fkut-iyi 2-3 minutes ad uɣaleɣ ɣur-wen. Akka ihi. À toutes. Voilà, uɣaleɣ-d ɣur-wen. Voilà, uɣaleɣ-d ɣur-wen. Voilà. Tagi d taqendurt toute simple i uxxam. Atan akken tettwalim lexyaḍa-ines teḍbeɛ. Atay. Nekkini a wen-d-iniɣ, même dagi Fransa tteffɣeɣ yid-sent, ma xedmeɣ akkagi les courses akkagi, tteffɣeɣ yid-sent, les baskets, tteffɣeɣ yid-sent, ur ttsetḥiɣ ara. Voilà. Hati. Voilà. Elle est à combien? Ur ẓriɣ ara les prix, nniɣ-akent-id tin i yebɣan, neɣ ticki mi kupiɣ ad xedmeɣ sur ma story, la page-ines l'Instagram, ad s-tessiwlemt. Très jolie. Merci, ṣaḥit. Elle est top. Voilà, elle est toute simple. Ha-t-an akken tettwalimt. Nniɣ-d llant 11 tqendyar. Voilà, tesɛeddim la soirée yid-i. Voilà, taqendurt toute simple, n lxiḍ, d tasemmaḍt i unebdu. Nniɣ-d lexyaḍa-ines toujours teḍbeɛ. Ha-t-an ki tettwalim aqemmuc-is ur yeclix, d aqmumsan. Ha-t-ay. Ɛeslama-nwen i wid i d-ikecmen tura, mreḥba yes-wen. Yuɣal les frais de port. Xaṭi, nniɣ-am-id, ma tesɛiḍ la famille, ad m-tt-id-awin i tmurt. Ur d-ttceyyiɛ ara s yihna. Ma tesɛiḍ la famille. Hatay. Après les prix, nniɣ-akent-id ad kent-id-ǧǧeɣ la page-ines, ad s-tessiwlemt. Neɣ tin yebɣan numéro, ad s-fkeɣ numéro n téléphone. Allah ibarek. Yamina, terriḍ-id la première robe, tagi d tis snat. Tamezwarut-nni n tmeɣriwin, teččur mliḥ. I les fêtes, tagi, elle est toute simple, nniɣ-d akka i kul ass, i wexxam. Voilà. Vous avez une belle taille. Ṣaḥit a Lina, ṣaḥit a Lina weltma. Atay amek i texdem derrière. Atay. Oui, Saliḥa, ay uxxam, nniɣ-d nekkini tigini i uxxam iwumi i tent-id-xaḍ. Win i d-iruḥen ad s-id-ceyyeɛ deux trois. Hatay. Nniɣ-d tteffɣeɣ même yis-sent dagi i Fransa, ruḥ ad xedmeɣ les courses, les baskets, ad ffɣeɣ yis, ur ttsetḥiɣ ara s yis-sent. C'est joli. Ṣaḥit a weltma. Saliha, oui, j'avoue, t'as une belle ligne. Merci, ṣaḥit. Ben, on n'est pas jeune. Voilà, ha-t-an ihi, ad ruḥeɣ ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen. Nniɣ-d llant en tout 11. 11 tqendyar. Anda? Xmus fell-am. Mali, Mali. Anda telliḍ? Nekkini aql-i i Paris. Tid i d-ikecmen tura, nekk aql-i i Paris, mi yelli-s n weltma i tmurt i tella, d nettat i yettxiḍin i d-nniɣ les robes-agi. Nniɣ-as pourquoi ur ttpartajiɣ ara yid-wen les robes-agi. C'est la première fois que je regarde ton live. Billa, mreḥba yis-m, ɛeslama-inem, ar le live-inu. Nekkini d'habitude xeddmeɣ la cuisine. Voilà, sɛiɣ d'ailleurs la chaîne YouTube, Les Délices de Samia, comme la page-agi-ni. Ass-agi xedmeɣ-d kan un live spécial les robes kabyles. Nniɣ-d les robes kabyles-agi-ni, d yelli-s n weltma i tent-ittxiḍin. Nniɣ-d tettxiḍi sur mesure. Allah ibarek, taxeggaṭ-is Nniɣ-d sur mesure, teḍbeɛ txeggaṭ-is, akken i tettwalim. Hatay. Lina, bṣaḥtek, ṣaḥit a taɛzizt, ṣaḥit a weltma. Moi, j'aime robe de maison. Eh ben, tigi d les robes de maison. Ta nièce, elle est d'où en Algérie? Azazga. Ur ẓriɣ ma tessneḍ Iɛeẓẓugen. Azazga, à 30 kilomètres de Tizi Ouzou. Moi, je suis abonnée. Ɛeslama-inem, ṣaḥit a taɛzizt a Lina. Ɛeslama-nwen akken ma tellam. Ma ulac uɣilif, ad tpartajim le live, iwakken ad kecmen en plus aṭas n lɣaci, ad walin le live-agi-ni, ad walin les robes kabyles. Coucou Samia, comment va? Ah, azul a Gaya. Azul a weltma, ɛeslama-inem, ɛeslama-nwen akken ma tellam. Mreḥba yes-wen. Ass-agi mačči d takuzit. Akka i tettwalim, d les robes kabyles. La livraison sur Tizi, ulac win ara d-iruḥen, a s-iniɣ ma tezmer ad texdem, neɣ ad d-tceyyeɛ abɛaḍ ar Tizi Uzzu, a s-iniɣ. Mi kupiɣ le live, ceyyeɛ-iyi-d sur Messenger, isem-im Billa. Nekkini a s-iniɣ. Ad temsawalemt, ad twalimt. Bonjour, pourquoi votre tête, votre sourire? Louise, pourquoi? Bonjour, pourquoi on voit pas votre tête et votre sourire? C'est mon choix. Voilà, c'est comme ça. Voilà. Nniɣ d'habitude xeddmeɣ takuzint. Xeddmeɣ takuzint, nniɣ-d ass-agi spécial, xedmeɣ-d le live, tqendyar n Leqbayel. Aql-i abonné, ɛeslama-inem, ɛeslama, mreḥba. Xyar nnas, ṣaḥit. Moi, je suis de Béjaïa, c'est loin. Aṭas iwumi txaḍ ar Béjaïa. Llant tid i d-ittruḥen alma d Azazga, ttawint-as-id lexyaḍa. Aṭas iwumi txaḍ ar Béjaïa. Nniɣ-d mi fukeɣ, ad kent-id-sserseɣ l'Instagram-ines sur ma story. Hatay, nniɣ tagi, c'est une robe toute simple. Ad ruḥeɣ ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Kuti encore akka 1 minute à 2 minutes. Ur ttbaɛadut ara. Je pense vous êtes belle. Ur ẓriɣ ara, llant tid yessnen dagi live. Ad xedment un commentaire, est-ce que je suis belle ou je suis pas belle? Llant tid yessnen, tella Ṣaliḥa, tella Naɛima, tella Kahina, llant tid yessnen, ad ǧǧent les commentaires dagini, ad inint ma melḥeɣ neɣ mliḥeɣ ara. En tout cas, ṣaḥit, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Nekk abonniɣ. Ṣaḥit, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, ad ken-iḥrez Rebbi. Je vis en France. Allah ibarek. Voilà, ad ruḥeɣ, nniɣ-awen-id, ad yi-tefkem 1 à 2 minutes ad uɣaleɣ. Trop belle. Ṣaḥit a Fatiḥa weltma. Oui, très belle, macallah. Ṣaḥit a Ṣaliḥa. Ṣaliḥa tessen-iyi. Ad uɣaleɣ ɣer-wen. Voilà, uɣaleɣ-d ɣer-wen. Atta la robe nniḍen. Trop belle. Karina. Là, c'est ma cousine. Trop belle, Samia. Je confirme. Ṣaḥit a ma cousine. Ṣaḥit a weltma. Ula kemm ur txuṣṣeḍ ara. Hatay, tagi diɣenni d la robe toute simple, akken i d-nniɣ n lxiḍ, d tasemmaḍt i unebdu. Akka i twalam lebḍa n carré, hatay. Oui, c'est dommage. Je peux pas. La robe a besoin de votre sourire pour compléter la vraie kabyle. Hatay. Voilà, il faut respecter. Hatay. Elle est toute simple. Pour tous les jours, neɣ d tasemmaḍt i unebdu. Tigi akk c'est les robes de maison. Voilà. Elle est très belle, cette robe. Naɛima, trop belle. Ṣaḥit a Taɛzizt, ṣaḥit. Tigi akk d tid yessnen. Je fais une commande, mais j'aime bien à la Messenger ou bien WhatsApp. Tesɛa Messenger, a weltma. Nniɣ-d mi fukeɣ, tin yebɣan ad yi-d-tceyyeɛ un message sur Messenger. Messenger, ad kent-id-fkeɣ. Je respecte votre choix. Ṣaḥit a Lina weltma. Ṣaḥit. Ṣaḥit a Taɛzizt. Voilà. Pareil, atay deffir. Tebɣa tettwalim? Tettwalim-d akka? Akka neɣ akka? Comme ça, waqila. Hatay. Ad ruḥeɣ ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen. Ṣaḥit, Louise. Désolée, j'aime rigoler et je respecte votre choix. Ṣaḥit. Je suis d'Azazga, le numéro de téléphone, s'il vous plaît. Nniɣ-d mi fukeɣ, ad xeẓreɣ les commentaires-nwen, ad uɣaleɣ ɣur-sen, et ensuite ad kent-in-ceyyɛeɣ Messenger-ines. Neɣ numéro n téléphone, ad truḥem ad tkumandim ar ɣur-s. Nniɣ-d tettxiḍ i teslatin, tettxiḍ i tiqendyar simple, i tmeɣriwin, tout. Xmus fell-am, a Samia, ṣaḥit, je suis, ça c'est bon. Ṣaḥit a Louise. La découpe est top. Daymi d-nniɣ, nniɣ-d taxeggaṭ-is teḍbeɛ. Mačči d aqemmuc-nni i icelxen, neɣ lebḍa-nni ɛelqen-d, neɣ ma teṭṭfam les mesures, am tt-id-texdem sur mesure fell-am. Ad s-tiniḍ txaḍ-itt-id fell-am. Voilà. Ṣaliḥa, dommage, je peux pas faire de yo-yo. Ayɣer? Tzemreḍ. Super encore. Ṣaḥit. Alammi n-teqqar weltma-tneɣ, ayɣer? Voilà, Ṣaliḥa, ayɣer? Ataya, ad ruḥeɣ ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen. Voilà. Ya d-uɣaleɣ ɣur-wen. Akka, 1 à 2 minutes, nniɣ-d ur ttruḥut ara mbaɛid. Hatay. Nniɣ-d toute simple. Toute simple et belle. Hatay. Hatay amek i txaḍ. Hatay. Belle robe, macallah. Ṣaḥit a Salima weltma. Oui, je suis de Sdira, weltma. Ah oui, c'est pour ça, je pensais de na. C'est pour ça de na. Peut-être Saliha, elle peut pas faire les yo-yo. Hatay, ad ruḥeɣ ihi, ad kent-ǧǧeɣ ad uɣaleɣ ɣur-kent. Sya amek ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Attay tayeḍ nniḍen. Atay. Le tissu est magnifique. Oui, j'adore. Il est magnifique. Akken i tettwalim. Atay. Yesɛa lxamsat, yesɛa le signe-agi-ni, yesɛa abruc. En plus, d asemmaḍ. I unebdu, franchement, top. Atay. Après, le tissu-agi, il a toutes les couleurs. Elle est belle, ṣaḥit. Très jolie robe. Ṣaḥit, Fari, Lina, Bella, ṣaḥit. Ça te va très bien, machallah. Ṣaḥit, Saliḥa weltma. Hatay. Ad walim derrière. Tagi lebḍan-is ruḥen rond, akken i tettwalim. Ilaq ad beɛdeɣ ciṭuḥ akken ad twalim. Nẓiẓeɣ akka. Voilà. Hatay. Elle est très belle, finie, Allah ibarek. Nniɣ-awen-id tesxiḍi, Allah ibarek. Hatay. D yelli-s n weltma i d-nniɣ. Llant tid i d-ittceyyiɛen. D yelli-s n weltma i yettxiḍin tiqendyar-agi, nniɣ-d deg Iɛeẓẓugen. Hatay. Nadia Tasedda, Allah ibarek. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara. Simple et belle, d annect-nni i d-nniɣ, ulac am lḥaǧa simple ad tt-tafeḍ temleḥ. Hatay. Hatay amek yexdem uqemmuc-is. Hatay. Hatay. Nniɣ-d lebḍan-is tagi, ruḥen akka, rond. Hatay. Hatay tiftusin ur hrawit, ur, très belle. Xmu, ṣaḥit a Yamina. Ɛeslama-nwen i wid i d-ikecmen tura. Franchement, j'adore et je confirme à 100%. Ṣaḥit a Naɛima. Hatay, elle est toute simple. Nniɣ ttlusuɣ-tent même dagi i Fransa, les baskets tteffɣeɣ yis-sent. Acuɣer ara nsetḥi s tqendurt-nneɣ n Leqbayel? Ḥaca lxedma, malheureusement, ur tt-ttlusuɣ ara. Sinon ttlusuɣ-tt deg uxxam, ttlusuɣ ɣer berra. Surtout ma ad xedmeɣ kan akkagi une petite course. Deg unebdu, nekk i ḥemmleɣ, j'adore les robes kabyles. Xmus, xaltu, ṣaḥit. Ha-tt-an tin akken i yettxiḍin, atta yid-neɣ. Ha-tt-an tekcem-d. Xmus, xaltu. Ṣaḥit, ula d kemm ur txuṣṣeḍ ara. Hatay. C'est ma préférée, Lina. C'est ta préférée, temleḥ, ha? Nniɣ tin i yebɣan, mi fukeɣ le live, ad yi-d-tceyyeɛ sur Messenger. Voilà, même nekkini ḥemmleɣ tagi. Voilà. Ad ruḥeɣ ad d-ɛawdeɣ tayeḍ nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Wid i d-ikecmen tura, nniɣ-d d yelli-s n weltma i yettxiḍin les robes-agi, i tmurt i tella. Tettxiḍi-d même ar dagi ar Fransa. Bien sûr, ma tesɛam la famille dihinna, ad truḥem ad tkumandim ar ɣur-s. Ad tent-id-tceyyeɛ, ṣafi ad tceyyɛem la famille-nwen, ad d-awin les robes-nni, ad tent-id-awin ar dagi ar Fransa. Hatay. Ad ruḥeɣ, ad d-beddleɣ, ad d-ɛawdeɣ tayeḍ nniḍen. Hatay. Voilà, elle est toute simple. Hani akken i d-tenna weltma-tneɣ Lina, tenna-yak c'est ma préférée. Ur twalaḍ ara tiyaḍ nniḍen. Ahat ad tendemmeḍ a weltma, ad d-tiniḍ non, diɣen tayeḍ nniḍen, diɣen ad d-tiniḍ c'est ma préférée. Tzemreḍ ad tbeddleḍ ṛṛay. Ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen, ad d-iniɣ diɣen je préfère diɣ tagi. Hatay. Ad ruḥeɣ ad tt-id-kkseɣ, ad d-ɛawdeɣ, ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Qqimet, ur ttruḥut ara mbaɛid. Akka. 1 minute à 2 minutes. Voilà, voilà, ɣur-wen. Hatay, semḥut-iyi, xedmeɣ-t-id kan à l'arrache. Ur ken-ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Hatay daɣen tagi. Hatay. Sab, j'adore. Tu es toute belle, ṣaḥḥit a weltma. Ṣaliḥa. Top, macallah, ṣaḥḥit. Ɛeslama-inem, Sab. Tu as une belle taille, ṣaḥḥit. Tuɣaleɣ-d les commentaires-nni-nwen. On va voir. D acu tenniḍ, Alina weltma? Taqendurt Iɛeẓẓugen, je me trompe pas. Exactement, taqendurt Iɛeẓẓugen. Hatay. Hatay wagi d le tissu. Mačči d, hatay. Elle est toute simple, ur s-id-lsiɣ ara lfeṭṭa et tout ça, c'est parce que ur bɣiɣ ara ken-ǧǧeɣ ad ɛeṭṭleɣ fell-awen. En même temps, xedmeɣ-d, nniɣ-d kan à l'arrache. Hatay. D acu tennam i tagi? Elle est belle, la couleur vous va bien. Merci, ṣaḥḥit a taɛzizt. Hatay. Voilà amek i texdem derrière. Hatay. Maɛlic, a Ṣaliḥa. Ṣaḥit a taɛzizt. Elle est formidable, cette robe, Bila. Ṣaḥit a taɛzizt. Même tagi, elle est toute simple, mais tagini, mačči n uxxam. Tagi akka i tmeɣriwin, akka i les fêtes. Voilà. Hatay. Taza, trop belle. J'arrive pas à voir. Lfuḍa. Hatay a weltma lfuḍa. Hatay. Tettwaliḍ? Nniɣ-d lfuḍa. Hatay. Hatay. Hatay lfuḍa. Taqendurt, tzemreḍ ad tt-telseḍ akka diɣ weḥd-s. S lfeṭṭa, s waggus. Atay xtareɣ-as-id aggus-agi-ni, xaṭer yesɛa les couleurs-agi am la robe-agi. Original, le tissu d lfuḍa. Oui, akkagi, hatay. Hatay amek i txaḍ i ukessar. Hatay. Hata lfuḍa-ines. Tzemremt ad tt-telsemt akkagini, toute simple daɣenni. Yanis, top Samia, Allah ibarek, ṣaḥit. Voilà. Vraiment, les mains de ta nièce sont en or, Allah ibarek. Ṣaḥit a taɛzizt, ṣaḥit a weltma. Yelli-s n taddart-iw, top Samia, Allah ibarek, ṣaḥit. Nniɣ-awen-id tettxiḍi sur mesure. Nniɣ-d mačči parce que c'est ma nièce, yelli-s n weltma, xedmeɣ la pub. Lukan ur tessin ara, ur tt-id-xeddmeɣ ara, akka ur ttpartajiɣ ara ses robes. Akken i tettwalam s wallen-nwen, lexyaḍa-ines teḍbeɛ. Kra n win ixaḍen ar ɣur-s ur yendem ara. Tettxiḍi teslatin. Hatay. Ad ruḥeɣ, ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen. Ḥakima, superbe, ṣaḥit a taɛzizt. Wid i d-ikecmen, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ad k-id-nniɣ, d yelli-s n weltma i yettxiḍin les robes-agi. Xaṭer llan wid d-ikecmen d ineggura ur ẓran ara. Daymi d-ttɛawadeɣ à chaque fois. Voilà. Ad ruḥeɣ ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Fkut-iyi akka 1 à 2 minutes. Ad syiɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Voilà. Voilà, akken tettwalim. Que Dieu vous bénisse. Ṣaḥit a taɛzizt. Oui, Alina, tzemreḍ ad s-txedmeḍ akka i d-tenniḍ, le tissu-agi, ad s-txedmeḍ les manches. Voilà. Après, kul yiwen amek. Tzemreḍ ad s-ternuḍ akka i d-tenniḍ, le tissu-agi, ad s-txedmeḍ yis les manches. Ad d-teffeɣ diɣen i temlaḥ. Non, sera, non, enlève la page-ines. Nettat sur Instagram i tesrusuy. C'est sur Instagram. C'est sur Instagram. Ma tebɣam, nniɣ-d, ad wen-id-fkeɣ numéro-ines n téléphone, ad s-tessiwlem, neɣ ad s-contactim par Messenger. Formatrice, diplômée, chambre de commerce, français à l'école. Elle est où ta nièce ? Sabrina weltma i tmurt. Ur ẓriɣ ara ma tessneḍ Iɛeẓẓugen, Azazga. Ḥakima, ad xezzreɣ après, ad kecmeɣ à la page-inem ad waliɣ. Y a aucun problème. Voilà, nniɣ-d ad ruḥeɣ ad ɛiwdeɣ ad lseɣ taqendurt nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Asiɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Voilà, voilà, ɣer-wen. Attay tayeḍ nniḍen. Neɣ ma tettwalim. Akka. Voilà, ad syiɣ bac ad twalim amek i tella deffir. Hatay. Imi d-kennuɣ d awessar. Hatay. Elle est très belle, cette robe. Ṣaḥit, top. Hatay. Daɣen, elle est simple daɣenni. Txaḍ argenté. Le tissu daɣenni, nniɣ-d il est top, daɣ le tissu d asemmaḍ. On voit très bien, ṣaḥit a Naïma. Bravo madame, merci Amoula. Ṣaḥit. Voilà. Wid i d-ikecmen tura, nniɣ-d d yelli-s n weltma i yettxiḍin les robes-agi, mačči d nekkini. Nekkini sɛiɣ la page la cuisine. Ǧamila, aṭas i terraṭiḍ a Ǧamila. Terraṭiḍ aṭas les robes. Ɛeslama-inem. J'adore ce modèle, ṣaḥit. Hatay. Simple. Hatay. Bac ad twalim les détails. Hatay. Hatay. Tecbeḥ, ṣaḥit. Ṣaliḥa, super. Ṣaḥit. Ma ulac uɣilif ad tpartajim le live, s'il vous plaît. Iwakken taqendurt n Leqbayel ad taweḍ partout. Si on a personne qui va à Azazga, on fait comment ? On fait comment ? Ad tkuntaktiɣ, ad waliɣ yid-s. Hatay. Ad ruḥeɣ ad ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Nniɣ-d ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Sya ur ken-ttaṭṭafeɣ ara aṭas. Hatay. Tagi d taxeggaṭ Iɛeẓẓugen. Voilà, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ad ruḥeɣ ad beddleɣ tayeḍ, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Ha-tt-ay tayeḍ nniḍen. Ha-t-ay. Ṣaḥit a Lina weltma. J'ai partagé, ṣaḥit. Ṣaḥit, tketbeḍ-id s tifinaɣ. Malheureusement, zmireɣ ad d-iniɣ isem-im a weltma. Isem-im txedmeḍ-t-id s tmaziɣt. Du coup, zmireɣ ara ad t-id-ɣreɣ. Fuad, azul, ɛeslama. Fati, très belle robe, ṣaḥit. Ɛeslama-nwen i wid i d-iwwḍen tura i d-ikecmen. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Jimmy, nekkini tura. Bṣaḥtek la plage a Jamila. Attan tella Jimmy Sarah Cuisine, ula nettat tesɛa la page-ines n tkuzint. Ma ulac uɣilif, ad truḥem ad twalim, tesɛa la chaîne YouTube kif kif, Jimmy Sarah Cuisine. Ula nettat txeddem takuzint. Nniɣ-d nekkini sɛiɣ la chaîne YouTube, d'habitude takuzint i xeddmeɣ, les lives n tkuzint. Mais ass-agi xedmeɣ-d spécial robe kabyle. Wid i d-ikecmen tura, nniɣ-d d yelli-s n weltma i ixeddmen les robes-agi. C'est ma nièce. Robe kabyle. Merci. A Jamila, tebronziḍ dihin, neɣ tuɣaleḍ-d une crevette. Waouh. Bila, vraiment, je tire chapeau. Ṣaḥit, Bila, ṣaḥit a taɛzizt. Elle est belle, elle est magnifique, cette robe. Ṣaḥit a Naɛima. Melḥent akk les robes-agi. Bravo, Fouad, bravo, ṣaḥit. Azul, des belles robes. Karima, ṣaḥit a taɛzizt. Coco, très beau modèle. Te va très bien, ṣaḥit. Maria. Maria, azul. Ça va? Ass-agi mačči d asewwi, ass-agi d tiqendyar n Leqbayel. Ack-itt, yelli-s n taddart-iw, ṣaḥit Lina, je suis abonnée à vous deux. Ṣaḥit a Lina, ɛeslama-inem, merḥba yes-m a weltma. Oum Lami, magnifique. Ṣaḥit. Ṣaḥit a Jamila. Partage dans les groupes, s'il vous plaît. Salut Jamila. Attan tenna-k tura kecmeɣ i la plage. Truḥ, truḥ à la plage. Dani, Dadi, super, bravo. Ṣaḥit a taɛzizt. Terra fell-am top, ṣaḥit. Ṣaḥit a yelli-s n taddart-iw. Bravo, Fikabyle. Fuad, ṣaḥit a gma. Ad syiɣ ad ɣreɣ les commentaires-nwen. Ha-tt-ay. Wid ur d-ilḥiqen ara les robes-nni d-lsiɣ timezwura-nni, mi kupiɣ le live, le live ad t-ǧǧeɣ, ur t-supprimiɣ ara, ad tuɣalem ad twalim les modèles-nni i d-lsiɣ deg umezwaru le live. Coco de Mostaganem. Bienvenue, ɛeslama. Salima, toute simple et très belle, machallah. Xmus pour ta nièce. Ṣaḥit a Saliha. Même Saliha Hamidi, Salima. Tesɛa ula nettat la page-ines, ma ulac uɣilif ad tkecmem ar ɣur-s. On veut son numéro de téléphone. Il n'y a aucun problème. Nniɣ-d mi kupiɣ le live, ad wen-id-serseɣ amek ara tt-tkontaktim. Bien sûr. Ha-t-ay. Atan Instagram-ines, atan épinglé ukessar-nni. Ur ẓriɣ ma twalamt. Juste atan, je l'ai épinglé ukessar-nni. Ad tkecmem ad twalim les robes i txeddem. Tzemrem ad s-tessiwlem s Instagram. Belle robe, simple et jolie. Saḥit, monsieur. Saḥit a Ǧamila, saḥit a taɛzizt. Hatay. Voilà, elle est toute simple, akken i txaḍ. Tisfifin-agi, neɣ amek i s-teqqarem, kul yiwen amek i s-d-iqqar. Atan xedmeɣ-d la page-ines Instagram i ukessar-agi-ni. Juste atan épinglé l'Instagram-ines. Amina, ɛeslama-inem, armi d tura. Nniɣ-d, terriḍ les robes timezwura. Nniɣ-d ad ǧǧeɣ le live-agi-ni. Win ur d-walan ara timezwura-nni, ad ikcem ad iwali les modèles-nni i d-lsiɣ timezwura. Hatay. Nniɣ-d, elle est toute simple, les robes de maison. Hatay. Tzemreḍ ad teffɣeḍ yis-s akkagi. Acḥal-agi ɣabeɣ fell-awen. Acḥal i d-mazal les robes? Dayen ur ttɛeṭṭileɣ ara. Atay ad ruḥeɣ, ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad m-id-iniɣ acḥal i d-iqqimen les robes. Akka, ihi, fkut akka 1 à 2 minutes. Très belle. Rebelle de Djurdjura. Très belle robe, saḥit. Lina. Eh oui. Uɣaleɣ-d ɣur-wen. Aql uɣaleɣ-d. Tagi d taqendurt n jida neɣ n setti, kul yiwen amek i s-yeqqar, diɣen elle est toute simple. Hatay. Voilà, lebḍan-is atan carré. Taqendurt n jida neɣ n setti, kul yiwen amek i s-yeqqar. Hatay. Merci beaucoup a Jamila, saḥit a taɛzizt. Je pense il reste quatre. Voilà, hatay. Diɣ tagi elle est toute simple daɣenni, akka i tettwalim. Nniɣ-d ɣabeɣ fell-awen acḥal ayagi, ǧǧiɣ-ken ama YouTube, ama akkagi les lives, entre lxedma, axxam, franchement ulac lweqt. Juste kan j'espère ad yi-tsemḥem. Jamila, c'est ma copine. Azul, vous êtes couturière. Xaṭi, Dida, akken i d-nniɣ, ɛeslama-nwen i wid i d-ikecmen tura. Daymi ttɛawadeɣ toujours, nniɣ-d nekkini sɛiɣ la chaîne La Cuisine, sɛiɣ la chaîne YouTube Les Délices de Samia. Sɛiɣ la page Facebook, c'est kif kif, Les Délices de Samia. Nniɣ-d les robes-agi-ni d ma nièce i tent-ittxiḍin. D yelli-s n weltma i yettxiḍin les robes-agi. Nniɣ-as pourquoi pas ur tent-spartagiɣ ara yid-wen. Voilà. Hatay. Taxeggaṭ-ines teḍbeɛ, ma ca Allah, ad iḥrez Rebbi tifettusin-ines. Hatay. Nniɣ tettxiḍi i teslatin, tettxiḍi tiqendyar i tmeɣriwin, tid n uxxam, i les mariées. Hatay. Hatay. Elle est belle, ṣaḥḥit. Rebelle de Djurdjura, tu as une belle taille. Ṣaḥḥit. Merci beaucoup. Elle est belle et surtout le choix des couleurs. D ṣṣeḥ a weltma, ad uɣaleɣ ɣer wawal-agi. Llant tid ittxiḍin, mais malheureusement, llant tid ur nessin ara amek ara sersent tisfifin, tasfift yerran ar tayeḍ, parce que nekkini xedmeɣ déjà zik, xaḍeɣ ula d nekkini. Ttxiḍeɣ akkagi les robes, ilaq ad tissineḍ amek ara serseḍ les couleurs. La couleur yerran ɣef tayeḍ nniḍen, mačči sers kan akka tasfift ki d-tufiḍ ad tt-tesserseḍ. Ilaq ad txeẓẓreḍ tisfifin-nni, ar tissu-nni, ar les motifs i tesɛa daɣen-nni, i yesɛa le tissu-nni. Voilà, ad teṭṭfeḍ les couleurs yerran ɣef lkettan-nni. Voilà, mačči xiḍ kan. Daymi tiqendyar-is tteffɣent-d, Allah ibarek. T'en as pas une autre nièce vers Béjaïa? Non, malheureusement, nekkini mes nièces deg Iɛeẓẓugen. Azazga. Dommage a weltma. Ur tedda ara ar Iɛeẓẓugen, deg-s ad tḥewseḍ. Iɛeẓẓugen mechur s tkuzint. Nxeddem les restaurants s wayen bien deg Iɛeẓẓugen. Deg-s d taḥwas, deg-s ad trekupiriḍ tiqendyar-inem. Nniɣ-d tettxiḍi même ar Béjaïa. Truḥ-d yiwet, txaḍ-as yiwet, iba tuɣal-d ar ɣur-s, txaḍ-as sebɛa. Tewwi-as-id sebɛa i s-terna txaḍ-as. I Béjaïa. Tettxiḍi-d ar dagi ar Fransa. Nniɣ-d ma tesɛam la famille dihinna, ad tt-id-récupérer la famille-nwen, i awen-tt-id-ceyyɛen ar dagi ar Fransa. Voilà. Nniɣ-d ur ttendemmayem ara. Hatay. Azul a Ɣanu a gma. Azul fell-am a weltma. Ṣaḥit, azul a gma. L'adresse, c'est en France ou en Algérie? En Algérie, Dida. Nniɣ-d deg Iɛeẓẓugen. Ah, Naïma, ṣaḥit, merci beaucoup, ṣaḥit. Ttekleɣ fell-am a Ǧamila, Ɣanu, ttekleɣ akk fell-awen ad tpartajim le live-agi. Atan yuli, Allah ibarek, ar 106. Grâce i kunwi, le partage-nwen, j'aime. Voilà, nniɣ-d i wakken taqendurt n Leqbayel ad taweḍ partout. Voilà, wakken ad walin akk taqendurt-nneɣ n Leqbayel. Soit simple, soit tmeɣriwin, taqendurt n Leqbayel toujours temleḥ, tecbeḥ. Nekkini ḥemmleɣ taqendurt n Leqbayel, nniɣ-d même dagi Fransa, tteffɣeɣ yis-sent akkagi, les baskets, le sac, ad ffɣeɣ akkagi, ur ttsetḥiɣ ara s la robe kabyle-nneɣ. Hatay. Taqendurt n Leqbayel ur texdim ara kan i uxxam bac ad nxeddem yes lminaj, ad nettɣimi deg uxxam s yes. Taqendurt n Leqbayel ad neffeɣ s yes, mačči kan ḥaca i tmeɣriwin. C'est normal. Merci, ṣaḥit. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ruḥeɣ ad d-ɛiwdeɣ. Ma ulac akken i d-nawi weltma-tneɣ, ad d-nawi minuit. Mazal rebɛa. Ha-tt-ay tayeḍ nniḍen. Atan akken tettwalim. Ha le tissu-yagi ar tesfifin. Voilà. D tiqendyar n uxxam. Le tissu top. Ṣaḥḥit, j'ai partagé dans 15 groupes. Ṣaḥḥit, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥit. Ha-t-ay. Ha-tt-ay amek i texdem deffir. Tagi n uxxam. Ha-t-ay lkettan-ines. Tecbeḥ, Allah ibarek, ma chérie Amina, ṣaḥḥit a taɛzizt, ṣaḥḥit ma cousine. Amina, d yelli-s n weltma i ixeddmen les robes-agi. Tqerreb-ikem. Neɣ tettxiḍi. À chaque fois ma tettwalim ttpartagiɣ-d les robes i tettxiḍi, ttpartagiɣ-tent sur ma story, d nettat i tent-yettxiḍin. Ha-tt-ay. C'est une robe toute simple, n uxxam. Ha-tt-ay. La couleur ack-itt. Tisfifin-agi nniɣ toujours ttarrant ɣef, nniɣ-d wid i d-ikecmen tura, ad mi coupiɣ le live, ad t-ǧǧeɣ, ad twalim timezwura-nni akk i d-lsiɣ. Tura akkagi mazal rebɛa tqendyar. En tout nniɣ-d 11, 11 robes. Mazal-iyi-d akka tlata neɣ rebɛa. Top, merci, ṣaḥḥit. J'adore, Allah ibarek. Nniɣ-d, j'ai épinglé Instagram n ma nièce, atan juste ukessar-nni. Je l'ai épinglé, l'Instagram-ines. Après, ad tkuntaktim, neɣ tin yebɣan ad yi-d-tekteb i Messenger, as-ceyyɛeɣ numéro n téléphone-ines, amek ara s-tkuntakti. Voilà. Sinon, atan, j'ai épinglé l'Instagram-ines. D yelli-s n weltma, kul brid ttɛawadeɣ-d, laxaṭer llan wid i d-ikeččmen ur ẓran ara. D'ailleurs, aṭas llan les commentaires qqaren-iyi-d ma d kemm i d taxeggaḍt. Naɛima, ma sha Allah. Dahbiya, Allah ibarek, ṣaḥḥit. Lina, je suis tigrée, il y a certaines robes devant ressemblent au derrière, c'est ça. Akka am tagini, c'est la même chose derrière. Ha-t-ay. Tagi d taqendurt n uxxam, ad teqqimeḍ yis deg uxxam. D tafessast, d tasemmaḍt i unebdu, ha-t-ay. Ad ruḥeɣ ad d-lseɣ tayeḍ nniḍen, i ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. 1 à 2 minutes. Sya ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Voilà, uɣaleɣ-d ɣur-wen. Ha-tt-ay daɣen i tagi, d taqendurt n setti, neɣ taqendurt n jida, kul yiwen amek i s-yeqqar. Ha-tt-ay. Ha-tt-ay. Nasira top, saḥit a weltma. Lina, vous êtes en France? Nekkini i Fransa i lliɣ, mais mačči nekk i yettxiḍin les robes-agi. D yelli-s n weltma, c'est ma nièce. Daymi ttɛawadeɣ à chaque fois, d yelli-s n weltma i yettxiḍin les robes-agi. Lina, j'aime bien. Hatay. Daɣen elle est toute simple. Hatay. Dan ackit, saḥit, hatay. Ad teffɣeḍ yes s les baskets, hatay. Neɣ ad tt-telseḍ deg uxxam, hatay le tissu diɣen kif kif. D asemmaḍ, neɣ toujours la couleur tesfifin-agi, xdem-itent ɛla ḥsab le tissu. Hatay. Voilà les manches akka timecṭuḥin. Tecbeḥ. Tecbeḥ am kemmini les robes-nni. Saḥit a Amina, saḥit a ma cousine, ula d kemmini ur txuṣṣeḍ ara. Saliḥa Wis, ça fait plaisir, on dirait la même robe de la grand-mère. Oui, c'est ça. Daymi s-qqaren a Saliḥa, taqendurt n setti neɣ n jida. Nekkni neqqar setti i la grand-mère. Deg Iɛeẓẓugen. Hatay. Taqendurt n setti neɣ n jida. Kul yiwen amek i s-iqqar, nekkni neqqar-as taqendurt n setti. Voilà. Nekkni la grand-mère neqqar-as setti. Deg Iɛeẓẓugen. Voilà, atay. Ur fhimeɣ ara Ǧamila. Hatay, ad ruḥeɣ ad beddleɣ, ad d-rreɣ tayeḍ nniḍen. Nniɣ-d ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Top, saḥit a weltma, ɛeslama. Hatay. Ah, setti aussi. Comme nous, Bijaya. Nekkni neqqar setti, llan wid i yeqqaren, nniɣ-d jida. Nekkni neqqar setti, taqendurt n setti. Hatay. Nniɣ-d wid i d-ikecmen tura, d ma nièce i ixeddmen tiqendyar-agi, lsiɣ déjà, win ur iwalan ara, mi kupiɣ, ad ǧǧeɣ le live, ur t-supprimiɣ ara, ad twalim les robes-nni d-lsiɣ timezwura. Voilà. Ad ruḥeɣ ad d-ɛiwdeɣ tayeḍ nniḍen. Normalement dayen, mazal-iyi-d deux, trois. Après dayen. Voilà, voilà. Ɣur-wen. Voilà, wagi d ajellab. Juste ad teqqimeḍ akka deg uxxam s yes. Hatay. Une robe de maison. Hatay. Taqendurt n uxxam, d ajellab. Voilà. Hatay d les manches-ines. Nniɣ tettxiḍi sur mesure. Ad d-ɛiwdeɣ, mačči d nekk i yettxiḍin, d yelli-s n weltma i yettxiḍin, nekkini sɛiɣ la page tkuzint. Franchement, elle fait du bon boulot. Machallah. Ah oui, je suis très très fière de ma nièce. Saliha, ça c'est sûr. Ay tt-iḥrez Rebbi. Bila, waouh, magnifique. Lina, c'est joli. Amina, ah, top, saḥit. Akken i twalam, twalam, elle est toute simple, ha-t-an. Ad txedmemt akka, ama d lɛid, ama ad telsemt akkagi le jour n lɛid, akka deg uxxam, tqablemt les invités s yis, elle est toute simple. I temlaḥ. Ha-t-ay. Lkettan d asemmaḍ. Ad teqqimemt deg uxxam s yis. Ha-t-ay. Sɛiɣ, nniɣ-d, rriɣ-d, j'ai épinglé l'Instagram-ines juste i ukessar, ad tklikimt, ad truḥemt ar l'Instagram, ad twalimt les modèles i txeddem. Tigi d les robes toutes simples, mi txeddem i teslatin, ma sha Allah, les robes i tettxiḍi, Allah ibarek. Fatiḥa, anda akka, vous êtes où? C'est beau. Fatiḥa, nekkini Fransa i lliɣ, mais ma nièce i tmurt i tella, d yelli-s n weltma i yettxiḍin les robes-agi. Ha-t-ay. Wid i d-ikecmen tura, nniɣ-d, ur ttkupiɣ, ur ttsupprimiɣ ara le live, ad tuɣalem le début, ad twalim les robes-nni i d-lsiɣ timezwura. En tout, nniɣ-d llant 11 tqendyar. 11 robes. J'adore, saḥit. Fache. J'adore, saḥit a weltma. Tecbeḥ, Allah ibarek. Belaïd, saḥit. Fouad, nekkini jewǧeɣ, nekk s yelli. Voilà. Voilà, xedmeɣ-d les robes i d-skanayeɣ. Un peu de respect. Nekki d tameṭṭut ijewǧen. Voilà. Ha-t-ay. Yak akka d-walin, ttaken les numéros de téléphone. Un peu de respect. Jewǧeɣ s wergaz-iw. Voilà. Bravo, saḥit. Bonne continuation, merci. Tecbeḥ fort, merci, saḥit. Ha-t-ay, nniɣ d taqendurt n uxxam, ha-tt-an. Jamila Assamia, c'est une femme. Comment ça, c'est une femme? Ad d-tefk numéro de téléphone. A Jamila. Simple et belle. Saḥit. Et pourquoi txeddem le numéro de téléphone si c'est une femme? Voilà. Il y a des faux comptes de toute façon. Jamila, oui, oui. Le tissu est joli. Rnu-d une autre. Yerbeḥ. D'accord. Alors, voilà. Voilà, dernière taqendurt n uxxam. Akka i twalam bleu marine. Ha-t-ay. Contactez votre nièce, s'il vous plaît. Nniɣ-d, j'ai épinglé l'Instagram-ines juste i ukessar-agi-nni. Saḥit a Ɣanu, a gma, afud igerrzen, ncallah. Saḥit a gma. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ-d tin i yebɣan ad yi-d-tceyyeɛ sur Messenger, ad s-in-fkeɣ numéro n téléphone-ines neɣ Instagram. Nniɣ-d atan je l'ai épinglé, ad tkecmemt Instagram, ad twalimt aṭas les modèles i txeddem i tmeɣriwin, i teslatin, ha-t-ak. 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 Le prix, ur zmireɣ ara ad m-d-iniɣ, Dina weltma. Nniɣ-d ad kent-id, tin yebɣan ad yi-d-tekteb i Messenger. Nekkini ad kent-id-fkeɣ, ad seqsiɣ ɣef les prix, ad yi-d-tini les prix, ad kent-in-ceyyɛeɣ par Messenger. Ini-d kan anta la robe, ceyyeɛ-iyi-tt-id la photo, la robe i d-lsiɣ, ini-d le prix, nekkini ad s-ceyyɛeɣ, ad m-in-rreɣ s lexbar, ad m-in-iniɣ le prix tqendyar-agi. Ma akka ur zmireɣ ara weltma ad m-in-iniɣ les prix. Voilà, ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen. Ha-tt-ay. Tagi daɣen, toute simple, n uxxam. Ha-tt-ay. Voilà. Ha-tt-ay daɣen tagi. Toujours les robes de maison, toutes simples. Ha-tt-ay. Xeẓremt taqemmuct-nsent, amek i qmumsent. Ha-tt-ay. Lexyaḍa-ines teḍbeɛ. Ad m-in-ceyyɛeɣ, a weltma. Ad s-contactiḍ, nniɣ-d deg Iɛeẓẓugen. Wid yellan deg Iɛeẓẓugen, atentad sur place i llant. Ad s-tessiwlemt. Ha-t-ay. Nniɣ-d tin i yebɣan ad yi-d-tceyyeɛ un message i Messenger. Le prix n tqendyar, tagi acḥal ayagi i tt-id-xaḍ, ṣafi lsiɣ-tt déjà tured, tigi d-lsiɣ tura llant tid yessardeɣ, lsiɣ-tent déjà. Tigi d tiqendyar i ttlusuɣ deg uxxam. Simple. Ha-t-ay. Mima, j'ai pas Instagram. Mima, ceyyeɛ-iyi-d un message. Ceyyeɛ-iyi-d un message. Nekkini ad m-in-ketbeɣ, ad m-in-rreɣ, ad m-in-fkeɣ numéro-ines, ad s-tcontactiḍ. Mačči d aɣbel. Ha-t-ay. Ketbemt-iyi-d i Messenger, mi kupiɣ. Couleur et surtout une belle découpe. Oui, Bella. Ha-t-ay. Daymi d-nniɣ taxeggaṭ-is teqmumes. Ha-t-ay. Même deffir akka i texdem, ha-t-ay. Akka i texdem zdat, i texdem deffir. Ha-t-ay. Les manches d timecṭuḥin. Mačči d tidak n alma d dagi ɛelqent akken. Ha-t-ay. Mazal d'autres. Ça y est. Dayen, 11. Ha-tt-ay d taqendurt taneggarut, ha-tt-ay. Nniɣ-d le prix, ur zmireɣ ara ad kent-id-fkeɣ le prix, ur ẓriɣ ara le prix-nsent. Tin yebɣan, ad teṭṭef akkagi, ni capture d'écran, la robe i tebɣa, ad yi-tt-id-tceyyeɛ i Messenger, nekkini ad as-ceyyɛeɣ, ad yi-d-tini le prix, ad m-in-rreɣ s lexbar. Mačči d aɣbel. Ha-t-ay. Ha-t-ay, ṣaḥit imi d-teqqimem yid-i. Ha-t-ay, j'ai partagé les robes-inu yid-wen, twalam-d les modèles. Akka i d-nniɣ, diɣen lkettan-agi diɣen d asemmaḍ i unebdu. Ha-t-ay. Tin yesɛan Instagram, ad tekcem ar ɣur-s, atan je l'ai épinglé juste en bas. Tin ur nesɛi ara, ad yi-d-tceyyeɛ, ad s-ceyyɛeɣ numéro n téléphone-ines, amek ara s-tessiwlemt. Ouais, nekkini ḥemmleɣ a Ṣaliḥa akkagi les robes légers. Ad d-awḍeɣ i lxedma, tout de suite, d la robe kabyle ara lseɣ. Akka taqendurt akkagi léger, ad teqqimeḍ yis deg uxxam, t'es à l'aise, lkettan d asemmaḍ, surtout deg unebdu. Beau tissu et belle couleur. Ṣaḥit. Moutarde. Lkettan-agi, la couleur moutarde. Ha-t-ay. Ha-t-an fukeɣ-d. Ha-t-ay. Taqendurt taneggarut. Nniɣ-d tid ur walan ara, ad tuɣalemt ar le live, ad t-enregistriɣ le live, ur t-supprimiɣ ara. Ad tuɣalemt ar le début, ad twalimt les robes-nni akk i d-lsiɣ timezwura. D'accord, je te dis bonne nuit. Elle est que 22h41. Qu'est-ce que tu racontes, Saliha ? Minuit 37. Désolée, j'aime bien. Voilà. Iha, ad wen-id-iniɣ ṣaḥit imi d-teqqimem yid-i. Ṣaḥit ɣef le partage-nwen. Ṣaḥit ɣef les commentaires-nwen lɛali. Voilà. Wid ur yessinen ara, sɛiɣ la chaîne YouTube Les Délices de Samia, sɛiɣ la page-inu Les Délices de Samia. Akka, tagi akka d-lliɣ akkagi. Les Délices de Samia, YouTube Les Délices de Samia, nekkini d takuzint i d-xeddmeɣ, d ayen yeɛnan asewwi, ass-agi xedmeɣ-d spécial le live pour les robes kabyles, nniɣ-d c'est ma nièce i yettxiḍin les robes-agi-ni. Elles sont toutes belles, mais je reste sur ma position préférée, toujours la noire. C'est vrai, elle est trop trop belle la noire-nni. Ibo tbeddleḍ ara ṛṛay ihi. Lukan telliḍ à côté, wellah ar d am-tt-in-fkeɣ seg wul zeddigen am aman a weltma Lina. Lukan telliḍ à côté, am tt-in-fkeɣ. Smaḥ. Ha-t-ay. Ṣaḥit imi d-teqqimem yid-i, ad wen-id-iniɣ iḍ ameggaz, bonne nuit. Merci ɣef le partage-nwen. Ar ass nniḍen, ncallah. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.